Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian sabik min thiang thangṭhat si ko seh. Thawngṭha kan i hrawm ṭhan dingmi Filipi cauk ah i ṭhum in Filipi dal hnihnak caang 12 in dongh tiang kan i hrawm hna lai i a tlangpi ah khan vawlei ah arfi bangin ceu u ti si. Vawlei ah arfi bangin ceu u. Filipi cakuat hi ka chim cang bantukin Paul nih thawngṭha ruangah hremnak a tong i thongvoi tampi a tla i thonginn in a hei kuatmi hna cauk si. Asinain thonginn i a hei kuat hna ah hin Filipi Khrihfabu mi hna nih Paul hi thlarau in a chuakmi dawtnak in an dawt i thawngṭha a chimnak ah siseh, thong i a tlaknak ah siseh, vulei in a herh bak vemi bawmhnak chawva tampi an bawmhnak kha lawmhnak a hei chimnak zong a si i anmah nih cu bantuk rian ṭha an ṭuannak cu Pathian nih ṭuan duhnak lungthin a neihter hnanak kong. Cucaah Filipi ah thil ṭha a ti lengmangmi cu thawngṭha a karh khawhnak hnga ding ca i rian va ṭuan kha rian ṭha taktak ah a ruahmi si. Cucaah cu rian cu vulei pakah hin ceunak a simi Jesuh Khrih kha vulei ah hin a ceu khawhnak hnga a zum ciami nangmah le keimah khamhmi hna hi Pathian nih rian khinhmi kan si ti kha kan philh lo ding kha Filipi cakuat ah ṭialmi si. Ka lut colh lai, arfi bangin ceu u ti si. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin i ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhla i ka um zongah hin ka nawl ngai chinchin ko u ti kan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang lengmang in ṭuan ko u. Asiahcun vawlei ah arfi bangin ceu u a ti i ceu kho ding cun ceunak chungah um hmasa lo ahcun kanmah kha ceunak chungah kan um hmasa lo i ceunak a simi kha kanmah a um lo ahcun midang sin i va ceu ding cu a har taktak khi si. A hleice in thil ṭha tuah kan timi cu zum lotu kan ti tikah Pathian a zum lomi Hindu, Muslim kan timi Buddhist pawl zong nih hin minung sinin a chuak khomi thil ṭha tampi ngakṭah zohkhenh maw, cawmtu nei lo va cawm maw, sifak va bawmh maw ti bantuk thil ṭha kha tampi tuah khawh a si. Sihmanhsehlaw Baibal nih a chimmi ceunak a timi thlarau ceunak cu anmah sin khat zeitik hmanh ah thlarau ceunak a chuak kho lo. Zei ruangah dah a chuak khawh lo ti ahcun ceunak Baibal nih a chimmi ceunak hrampi a simi Khrih chungah an um lo i anmah chungah Khrih kha a nun ve lo caah a si. I sernak in ka van kir ta lai i Pathian nih ni khatnak ni ah khan ceunak um seh tiah ti ceunak cu a hung um. Cu ceunak nih cun muihnak he cu an i ṭhen ti. A um ṭi kho bak lomi hi zei dah si tiah cun ceunak le muihnak hi an si. Ceunak le muihnak hi a um ṭi kho bak lomi an si i mui le ceu cu an i ṭhen a ti i cucun nikhatnak ni a si tiah a ti. Le tangah kan van rel thluahmah ahcun atu ah hin chun ah nika ceu i zan ah thlapa le arfi an ceu. Thlapa le arfi a ceumi cu nihin i ceunak kan hmuhmi hi nika, thlapa, arfi kan timi vawlei a ceutertu hi sernak kan zoh tikah nilinak ah sermi an si. Asine kan van ruah dingmi cu nikhatnak, nihnihnak, nithumnak ah hin vawleipi ah hin zeidah a rak ceu ti ahcun nika um rih lo, thlapa um rih lo, arfi um rih lo. Sihmanhsehlaw vawlei ah hin zeidah a rak ceu ti ahcun ceunak um seh tiah a rak ti i ce vawlei ah cun ceunak cu a um, ceunak le muihnak cu an i ṭhen a ti le ceunak vawlei a ceutertu cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih Pathian bia simi taksa a hong i cangmi Jesuh kha Mary pawchung i a chuah hlan ah Biakam Hlun ahcun bia in a rak um i Pathian sinah um i Pathian a si tiah Johan dal khatnak ah a ṭialmi kha. Cucu vulei a ceutertu taktak thlarau ceunak kan timi cu a hrampi cu Jesuh Khrih kha si. Cucaah Jesuh nih zeiti? Keimah cu vawlei ceunak ka si ti. Keimah cu vawlei ceunak ka si. Asiahcun vulei ceuter kho ding cun vulei ceunak a simi Jesuh Khrih le kanmah kha Jesuh Khrih chungah kan va um i ceunak hrampi a simi Khrih chungah kan um i cu Khrih cu kan chungah a um hnu lawnglawng ah hin vulei ah hin arfi bangin nan ceu kho lai tiah a ti. Vulei arfi bangin ceu u ti ding cun vulei arfi bangin ceu kho ding cun ceunak hrampi a simi Jesuh chungah um hmasa hau. Johan dal khat ah fiang taktak in a chimmi cu zei dah si tiah cun Johan nih cun ceunak kong cu a chim a ti. Kha Johan nih ceunak kong a chim. Johan nih cun ceunak kong cu a chim, sihmanhsehlaw amah cu ceunak cu a si lo a ti. Johan cu ceunak a si lo, zei dah si? Ceunak kong a chimtu a si. Asiahcun Johan nih aho kong dah a chim? A lam kha remh cang u, a kawimi kha dinter cang u, a kuarmi chil u, a sangmi kha chim u. Zei ruangah vancung pennak a neitu Pathian ceunak a simi Jesuh Khrih Messiah a ra cang lai ti a ti le Johan cu Jesuh kong a chimtu a si le ceunak kong a chimtu a si ti le amah cu ceunak si loin ceunak kong chimtu a si ti. Cucu Jesuh kha Mary pawchung i a chuah hnuah a kong a hong chim i lam a sialpiaktu kha Johan si. Sihmanhsehlaw Biakam Hlun ahcun Jesuh hi bia in rak um i David nih zei a ti? Na bia cu ka caah lam hmuhsaktu meiceu a si ti. Ka ke caah siseh, ka hmailei ka kalnak ding caah siseh, cu na bia cu Pathian bia cu lam hmuhsaknak meiceu a si i cu bia cu taksa ai cang i minung ah hung chuak i dal hnihnak cang khan a ka chim cang kha. Pathian sinak tlamtling tein a nei. Sihmanhsehlaw Pathian tluk hramhram sin ah zuam bal lo. Amah lungtho tein a Pathian sinak van sunparnak kaltak an vawlei a ra tiah dal khan a chim cang. Mah cucu taksa in a hung chuak i kan khamhnak ding ca vailamtahnak ah a thi. Kan sinak kan minung hlun vialte thipi i anak i luangmi thisen in pa lungthin kan sual cia vialte a thianter dih hnuah Khrih thawh ṭhannak ah hrin ṭhanmi kan si i cucu zumhnak in kan hngal i kan cohlan ri bakin Pathian nih a fa kan si hmelchunhnak kan chungah Thiang Thlarau a kan pek i Khrih cu kan chungah a nun tikah ceunak chungah kan um i cu ceunak a simi Khrih thawngṭha cu mikip nih an hngal khawh nakhnga chim u law phuang u law vulei caah hin ceunak si i zuam u. Cucu Pathian nih aan khamh hnawhchan hna a si i Pathian nih an thim hnawhchan hna a si i Pathian nih an kawh hnawhchan hna a si i cu an khamh hnawhchannak cu a tlam a tlin khawh nakhnga vawlei ah hin therbu le phangbu zong in ṭuan ko u law zeicahtiah cucu Pathian nih an kawhchan hna kha a si ti. Ṭha tuk. Thawngṭha chimphuan hi a biapi taktak hi. Cang 13nak ah zei ti tiah cun Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih khawh nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko ti. Cucaah Pathian nih an khamh hna i cu khamhnak thawngṭha cu Pathian bia simi meiceu cu arfi bantukin vawlei mi hna sinah nan ceu khawh nakhnga ṭuan duhnak lungthin, chimphuan duhnak lungthin aan neihtertu hna Pathian a si caah cu thawngṭha chimphuannak rianṭuannak ahcun i tel zungzal ko u. Filipi khuami hna labang cu zeiti ka chim cang kha. Nannih cu cu thil ṭha rianṭuannak ah thawngṭha ka chim hram thawk te in a ti. Thong ka tlak ah siseh, leng i ka um ah siseh, thawngṭha ka chimnak paoh ah cu vulei ceuter dingin ceunak a simi Khrih kong thawngṭha ka chimnak paoh ah neihchia chawva in lungthin in ai tel zungzaltu Filipi khuami nan si caah nan ca i thla ka cam ah hin lawmhnak in ka khat. Hallelujah. Nan kong ka ruah paoh ah hin lawmhnak in ka khat ti. A ṭha tuk ee. Hiti van chim i van ngaih i a hmaan ngaimi lo i a hmaan lomi cu chim a biapi lo, chimnak in nun a biapi deuh. Nun in thawngṭha chim hna usih kan ti lengmang mi khi ṭha te van ruat hmanh. A hmaan nga mi a lo nain a hmaan lomi si. Cuti ka ti tikah nun a biapi lo ka ti lo hi. Asinain zeidah a biapi ti ahcun na nun hin mi hi na thleng bak hna lai lo. Kei cu practice ah hin a hmaan maw hmaan lo ti dawh ka dawi cu. Apply kan tuahnak khan a hmaan maw hmaan lo ti dawh ka dawi cu. Tahchunhnak ah ka fian khawhnak hnga zeitluk in dah cu thawngṭha bia chim cu a biapit ti ka chim duhmi si. Nihin ni ah Pathian thawngin thawngṭha kan chimnak ruangah minung tampi nun ai thleng ve cang i a siapa na thawngṭha chimnak na piangtharmi ka si tiah tette khami tampi an um ve i crusade camping zong voi tam kan tuah ve caah kan chimnak le kan phuannak cun muihnak chungah ummi hna kha ceunak chungah an hung lut ve i asinain saya peng nun khi ai dawh tuk le a nun nih a ka thlen timi tette khangmi pakhat ka thei bal rih hna lo. Nun a biapi lo ka ti lo, chim a biapit zia hi. Kan hawipa nih sia pek takhan si lo te, Joseph zong hi pulpit ah thawngṭha chim lo nain a nun in pei chim cu te hrokhrawl lo te. Ṭha te ngai u, Joseph nih hin Potiphar sinah siseh, siangpahrang pa Faro sinah siseh, zeidah an chim tiah cun a biakmi Pathian, a nungmi Pathian kong hi a ka bak in a chim i Hebru mi ka si i ka Pathian cu cu bantuk a si i Pathian nih cu bantuk cu a duh i cu bantuk cu a duh lo ti an chim i Faro mang a lehpiak lai zongah holh lo pin a lehpiak ṭung lo. Mang le khawhnak a petu cu Hebru mi nih kan biakmi Pathian a si i cu Pathian nih cun na mang cu an lehpiak lai tiah an chim bak hi. Chim loin minung ai thleng kho lo te. Cu ruangah cun pei zei ti an theih lo ah zeitindah an zumh lai? An zumh lo ahcun zeitindah Jesuh cu an cohlan khawh lai? A ngaingai ti ahcun aw nunnak in dawh Jesuh kong kan va chimnak nih khin minung nun cu a thlen cu. Cu rian ṭuan chimnak thawngṭha chimnak rian cu a biapi bik ah nan ruah lai i cu nan chimmi bia cu mi nih an zumh khawh nakhnga nan nunzia in nan langhter lai ti si. Chim a biapi tuk hi. Cu kan chimmi cu mi nih an cohlan khawh nakhnga a chimtu nih nan nunzia nan langhter lai ti si. Billy Graham hi a nunzia ṭha tuk le mi an piangthar tim lo te. Billy Graham nih cu ceunak a simi thawngṭha cu a chim i cu a chimmi cu mi nih an cohlan i a cohlangtu hna nih zohchunh awk tlak si dingin a chimmi tu nih an nun kha an i remh si. Curuangah vulei ceuter ding hin zeidah biapi cem chim biapi tuk. Cu kan chimmi cu a nun i mi nih an cohlan khawh nakhnga a chimtu nun kha kan chimmi ceunak kong kan chimmi bantukin a chimtu nun zong kan chimmi ceunak nih kanmah kha kan uk ve seh ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi si. Laimi hi mi nun tah kan hmang tuk i mi nun kan tah tuk ruangah kha bia kha chuak tawnmi si. A ngaingai te ti ahcun keimah zong nan ka tah lai, duhtu zarha huatu zarha si lai. Ah, mi nih ka nun an ka tah le ka tling ṭung lo le thawngṭha chim ti hlah ning ti ning law. Bawipa nih a ka kawh chan si ṭung lo. Kan hawipa pakhat nih thawngṭha chim le ai mah chungkhar hmanh pianthar ter khawh rih lo hi mah chungkhar hmanh a muih lio hi mah u le nau hna hmanh pianthar hlan hi he tiah thawngṭha chim hi cu Jerusalem in an thok la ti le Jerusalem cu chungkhar a si le ti khan amah ruahnak khan he tiah sermon le a dawhnak ai phi chuahmi cu kei cu ka chungkhar ka unau ka nu ka pa hmanh an pianthar hlan ahcun ka dang ah thawngṭha chim ding si lo a chimmi zong zei ah ka rel hna lo ti phun a chuah ko unau kei cu ka ti bak hi ka chuahpi ka u a simi pakhat thlarau man ka tla in ka thleng kho lo ka chungkhar ka piantar ter kho rih hna lo le ka chuahpi ka unau hmanh ka pianter ter kho rih hna lo le thawngṭha ka chim lai lo tiah chim lo num ding lo. Ni ni kan chimnak ruang i nun ai thlengmi vialte hna nun kha zeitindah kan tuah lai? Curuangah Filipi nih biapi bik ah chiami thil ṭha tiah ruahmi cu Jesuh Khrih a kan khamnak thawngṭha kha midang nih an theih khawh nakhnga chim. Cu a chimmi hna cu a chim lomi hna nih he tiah mah le ti khawh tawk cio in rak bawmh le rak pekchanh hi Filipi nih rian ṭha cucu vulei a ceu khawhnak hnga ding ca vulei ah arfi bangin ceunak ding na chimmi cu si. 2003 ah khan HBC lung biakinn ah khin evangelist workshop an tuah i kan rak kai i atu tiang ka philh khawh lomi cu cu ahcun Dr. Sasa a pa khi AB CAB kan timi kha Mizoram na rak ra ve. Cu ahcun thawngṭha a chimi tette a khang i a konglam a chimmi nih hin ni tiang ka philh khawh lomi cu Pathian nih a rak kawhnak kong kha chim. Voikhat cu kuli ka phur tawn i ti. Voikhat cu rul nih a ka cuk i rul nih a ka cuk i tari kali te thi lai ti an ruahmi kha ka dam i cu ahcun Pathian nih a ka kawh i ti. Fang pawng li kai ken i lungkua chungah ka lut te. AB cu khuachia si ti an ka ti phahnak zong hian maw ve lo nak cu lungkua ka luh khan theih le a ka luhtertu khan theih lo ca si ti le lungkua chungah ka lut i fangpawng li te cu sanpiu khin ka chum i ni 40 chung thla ka cam i cu ahcun Pathian nih hin a ka hmuhter te. Peknak kong na chim lai tiah Pathian nih hin a ka hmuhter i a ka hmuhsak i cu ahcun Khrihfa zakhat chungah hin Pathian nih hin chimtu dingah zakhat ah pahnih lawng a thim hna tiah ka hmuhter te. Tuah hmanh. Baisikup piah bantuk hin Bawipa na ka piah piak ti cu. Minung zakhat lakah hin chimtu dingah Pathian nih pahnih a thim hna ti. Zakhat ah pahnih nih thawngṭha an chim lai i kha pariat nih thla an cam lai ti ti. Zakhat ah chimtu pahnih, a hnu lei thlacam a rak bawmtu pariat. 90 an tang. 90 nih cun an pek lai tiah a ka ti ti. Cucaah Pathian nih fiang tein a ka hngalter caah peknak kong ka chimmi si tiah rak chim i ka ruah tawn. Chimtu dingah zakhat ah pahnih, pariat nih thlacam i 90 nih an pek paohpaoh ahcun vulei ah arfi bangin ceu u timi hi chimtu nih chimnak in, thlacamtu nih thlacamnak in, petu nih peknak in cuti ning te cun kal viar si law vulei ah hin zumtu hi arfi bang kan ceu ko la. A fiang bak ko. Asinain van tuak hmanh chimtu pahnih lak zong i tel lo, a camtu pariat lak zong i tel lo, a petu 90 lak zong i tel ve ṭung lo ahcun zeiti cun hme vulei ahcun kan ceu kun hnga mu? A lam um lo cu. Cucaah Filipi khuami hna cu Paul thawngṭha chimnak ah ka luat caan ah siseh, thong ka tlak ah siseh, hi ceunak thawngṭha ka chim ri hin nannih cu chawva in a ka bawm i ka rianṭuannak rian ṭha ai tel zungzalmi nan si caah a ti nung ai lawmh tawnnak si cu. Atu i thuthang ṭha a aw ah Korin ka chim lio si le Korin te hna khi thlarau laksawng tlamtling a nei i chim a thiam bak nain rel a thiam bak nain mah pa le nupi man a sualpi mi Khrihfabu Thlarau thianghlim laksawng tampi a co nain nawinok tuk le sikan nei lo na hmang i khuachia hrai le minung hrai ai hrawm mi Khrihfabu. Cucu Paul nih ca a kuat hna khin siknak bak in a kuat hna i biangaih nom lo man i fungfek in maw ka rat lai ti tiang te ngakchia cawnpiak a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Filipi khuami te hna cu ca a kuat hna in dawh nan ca i thla ka cam fate hin lawmhnak in ka khat i nan kong ka ruah paoh ah hin lawmhnak in ka kha cu ti. Hallelujah. Atu zong ka chim hi. Kan nih Laimi lungput cu a ṭha lei put hi kan nei tawn lo hi. Ka chim lengmang hi. YouTuber an van i tuah i Mizoram te nak hi YouTube ah a khong an tuah i a cheu nih tuanbia an rel pasal tha tuanbia ti bantuk ah lenhloi nungak tlangval tuanbia ti bantuk maw ah Mitha lai lo na krim ti bantuk ma an tuah i takhan YouTuber an tuah i hlasak thiam nih an tuah an mah le an mah thazaang an i pe subscribe an i tuah an i tuah an i tuah i minung a thong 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 sawm sawm an nei a ting hna an nei kan ni Laimi cu kan van in tuah ve bawm duhnak lungthin he subscribe an tuah zong huam hlah mi tuah ciami he tiah kan rak soi. Kan singkar pawl nih an van i tuah ve i ka van subscribe ka van zoh ve hna i zaruk hei ti bantuk. Zaangfak taktak khi dawh kan si cu. Atu nai hi Covid ruangah hi biakinn kan khar i Falam lei cun si ministry an ti thuthang ṭha on ti i din man lo he tiah kan chimter i kan nih lei hi a tuahtu zong kan um lo hi. Kanmah nih le kanmah ten video i zei hau phun kan tuah ṭung lo le Falam le he tiah kan chim le Falam lawng na dawt hna le Falam holh in na chim le Hakha na kan chim ve lo ti si hoi le tu. Atu ah Reverend Sang Nawl te nupa nih gospel ministry van tuah le kan van thla la le kha like and follow le van share hna van ti ti sela follow zong tuah hlei la. Subscribe zong tuah hlei lo. Alak rumro in thil ti hi kan hmang le. Unau, tha ten ruat hman. Paul nih a chimtu a si i Filipi Khrihfabu hna cu an neihchiah chawva a va bawmtu an si i khatite khan dahawh anmah le an santlaihnak cio te khan thawngṭha chimnak ah cun an i tel i vawlei ah cun arfi bang cun an ceu cu. Cucu Pathian nih aan khamh hnawhchan hna zong a si. Cucaah a ṭuantu nih thatho tein ṭuan ve nakhnga, an thabat man zong um ve nakhnga, kan chawva zong in bawm hna usih law, share zong in bawm hna usih law, subscribe tuahnak zong i bawm cio hna sih law, khati khan pei minung tampi nih Pathian hla tampi nih chuah khawh lai, thawngṭha chimtu zong nih tampi an chim khawh lai, rianṭuantu tha zong a tho lai i rian hma kal lai, cuti te cun vawlei ah cun arfi bangin kan ceu lai cu ti. Kan nih cu hawi tuah cia zurit bu hna i comment chia hei tial hei ti luklak le kei ka ruah ning a si lo phaisa an kawl hei ti luklak men fang nu cun cucu Pathian nih a kan kawh chan zong a si lo ti kha nan theih lai e. Ha leilinak zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i el lengmang lo hin ṭuan u. Hrokhrawlnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Nunnak bia nan peknak ah hin nan lakah an lakah arfi bangin ceu u. Cutin nan si ahcun Khrih ni ah anmah ruangah ka hmai nanmah ruangah ka hmai a hngal ngaingai lai i ka ṭuanmi vialte le ka zuammi vialte kha pakpalawng an si lo ti a lang lai ti u le nau hna ti. Cucaah cun zei rian nan ṭuan hmanh ah hin phunzai lengmang lo le bia i el lengmang loin ṭuan u law hrokhrawlnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Cutin nunnak bia nan pekchanhnak ceunak hrampi a simi Khrih thawngṭha kan chimnak rian kan ṭuannak ah hin phunzai lengmang loin hawi thachiatnak ca biachimtu si loin thatho te le lunglawm te hin phuang ulaw chim ulaw a rian nan ṭuanmi cu Pathian a si ti kha hngal ulaw cuticun pei ni donghnak ni Khrih hmai tiang zong ah hin kan hmai a hngal lai cu. Crusade tuah le camping tuah a uar huaha lomi nih hin bia nan chim tawnmi cu bia he tamai nan chim cang e. Khuaruat lo deuh le zeimaw deuh nih an chim ahcun phundang ka ti le upa lungfim nih chim an hmang cang. Zei bia dah an chim tawn? Eh, crusade camping tuah ti zong hi aw. Zeihmanh silo kan tuah lengmang le he kanmah kel kan sin ti. Tuah lengmang bu man i kanmah kel kan si ahcun tuah lo chin chap sala te zeidah nan lawh lai? Mah kel tal si cu ai ding deuh rih te. Tuah bu man i kanmah kel lawng kan si ahcun tuah lo chin chap sala zeidah kan lawh lai? Chim lo chin chap lo zeidah kan lawh lai? Voikhat cu Khrihfabu ah mission kong an ceih. Pakhat nih ai thawh le ah kan mission kan thlahmi hi kum hra kum sarih kum riat kan thlah cang le thlarau tlau hi chungkhar pathum lawng a tlaih le ala kha kan pekmi le mission ca kan tuakmi vialte kan dimi chawva he van ti ahcun a rak i kaih lo me hi thlah ti lo ding si ti. Missionary thla le Pathian rian ṭuan hi ai kaih kai lo ti a si puai tuah si lo. Zeidah miak tiah a ṭu tuak a si lo. Thlarau tlau pakhat kan tleimi man khi van le vawlei nih a caw kho lo ti kan theih lawnglawng ah khin dah cu thlarau fimnak kan neih lawngah dah midang ca ceunak phurtu kan si khawh lai cu. Kan nih a chawva phun rumro ruat i ai kaih lo ti phun rumro cun ai kaih le kaih lo tuak lengmang ahcun a zei Pathian rian ṭuan cu a vai kaih la. Ai kaihnak um lo te. Ka chim lengmang hi kan hawipa siang kan kai pi hawi kum hra pa tor ṭuan le huam ti lo le ai din le dawr tuah ko hnipuan dawr tuah le ka va leng la Pathian rian ai din ti thong ka theih le ti le aw kai din le he le dawr hna cu ka va leng le zei na lawh na dawr tuah hna cu nga man pa maw kha ti le eh sia peng pa tor kum hra ka rak tuan i kan hmu mi la kha kha cu dawr kan van tuah le kum khat ah kan hmu ko pa tor rian tuan kha a rak i kaih lo taktak ti ai kaih le kaih lo i tuah cun kaih hlah e. Cucaah thlarau tlau tlai timi Pathian rian ṭuan timi cu a ṭu a miak ai kaih kai lo ti tuak a si lo. Pathian nih a kan no i a kan fial lawnglawng ah muihnak chung a um rihmi na kha Pathian ceunak chung an luh khawhnak hnga ceunak chung in um dingin cu ceunak hrampi a simi Khrih thawngṭha cu chim a si. Cu kan chimnak ahcun A chimtu nih chim, thlacamtu nih cam, a petu nih peknak in nanmah le nan si khawh ning cio khan ṭuan u law phunzai loin tlokciar lo te hin lungtho tein Pathian nih aan fialmi hna rian cu ṭuan lengmang u ti kha Paul nih kan fialmi cu a si. Caang 17nak Ka nunnak thisen hi ti nan zumhnak nih Pathian a pemh hi nan kan zumhnak nih Pathian a pekmi raithawinak sa cungah toih a si hmanh ah cucu kaa lawmhmi a si ko lai i cu kaa lawmhnak cu nan dihlak in kan hrawmh hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih zong Nan i lawmh awk a si. Nan i lawmhnak cu nan ka hrawmh ve awk a si ti. Paul nih ka nunnak ka taksa bak hi ti. Ka zumhnak ruangah biakṭheng cungah Pathian ca pek tawnmi raithawinak sa bantukin pek a si zongah kai lawm lai i cu kai lawmhnak cu nanmah kan hrawmh ve hna ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih zong nih Filipi cakuat Khrihfabu mi hna nih cun hi thawngṭha rian ka chim ka tein thong ka tlak caan ah siseh, ka luat caan ah siseh, nan ka dawt i nan chawva zong nan ka hrawm i cu bantuk te cun ka ngaihchiatnak nan i hrawm, kai lawmhnak nan i hrawm i nan sin i ka um lio ah ka bia nan ngaih bantuk te hin ka um lo zongah nan rak ngaih ti ka theihnak nih hin lawmhnak a ka pek e. Tha tuk e. Cucaah a ngaingai te ti ahcun Khrihfa nun kan timi cu nun i hrawmh si. Lamkaltu kan zoh le bang ahcun Khrihfa an rak si ka te tiang khan an neihchiah rak i hrawm cu. Cucaah ngaingai te tiah cun Khrihfa nun timi cu i hrawmh nun si cu. Zei ruangah Khrih ah ti pakhat kan ding, thlarau ti pakhat kan ding. Khrih ah thlarau rawl pakhat kan kan i hrawm. Le hrawmh nun timi hi khawika thla ka pemh ngai tiah cun ram thumnak thawngṭha chim kan rat hnu hin vancung pennak vancung uknak kong a ṭhatnak le neihchiah i hrawmnak kong kai fiang le ram ṭha cun zei dan tuah te cun nan theih bantukin Australia siseh Europe ah siseh USA ah siseh tuak hmanh u Company a neimi rian ṭha tampi rian a neimi nih khan cozah nih rian an pek hna i cu rian cu an ṭuan i an hmuhmi phaisa kha tax an pek khoika ah cozah ah. Cucu rian a ṭuanmi nih tax nan van pek nan van pek hi rian a ṭuan khomi hna nih nan lahkhah chungin company nan ṭuannak chungin tax nan van pekmi cio kha cozah nih a rak tlaih i chawva kha ai dil cang. Mah cu pi cu nanmah nih direct in sifak na va bawm lo nain rian na ṭuannak in tax na pekmi nih khan cozah nih hika refugee hika kut ya tlamtling lo hika inn nei lo mi ti khan he tiah Australia khi Centrelink nan timi kha bawmhnak tete kha ti na pek cio tikah a ṭuan khomi pa nih a ṭuan man kha cozah a pek i cozah nih a rak tawlrel i ṭuan kho ve lo hmeinu hmeipa le kut ke tlamtling lo tiang sifak kha a bawmh tikah a ngaingai ti ahcun nan nei chiapi pei nan i hrawm cu ka hin. Cucu Khrihfa an rak i thawk ka zongah an kal ning si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrihfabu zong hi zumtu vialte zong hi neihchiah hrawmh dawh si cu. Khrihfabu ah thawhlawm kan pek, a rum deuh nih tam deuh nan pek lai, sifak deuh nih tlawm deuh kan pek ve ko lai, a phung si. Cu chungah Khrihfabu pi a hung chuakmi thawhlawm vialte khi zeidah kan i hmaithlak cem lai ti ahcun vawlei ah arfi bangin ceu u a ti caah muihnak chungah um rihmi hna kha Pathian ceunak chungah an luh khawh nakhnga thlarau tlau tlaihnak caah cu chawva vialte cu pakhat ah kan hman ding si. A pahnihnak ah Khrihfabu chungah hmeinu hmeipa thawhlawm thawh ding man a nei ve lomi hna kha kanmah Khrihfabu nih a chuak cangmi phaisa khan he tiah kan bawmh hna awk a si. Cucu Khrihfabu a dir chan, Pathian nih a kan kawh chan, a kan fialmi zong a si. Cucu vawlei ah arfi bangin ceu u tiah a kan ti lengmang nak cu a si. Hleikua, nan thawngpang nih lungṭhatnak a ka pek lai ti ruahchannak ka ngeih caah Timote kha nan sinah tuan i ratter kha a si ko lai tiah Bawi Jesuh cu ka zumh ko. Amah lawnglawng hi keimah lungthin bantuk a ngei i nan zawn an ruat taktakmi hna cu a si. Kha mak ngai cu. Pathian nih caan rau lo te ah keimah thonginn chungah um hmanh ning law Timote kha nan sinah ratter khawhnak caan ṭha a ka pek te ko lai tiah ka zumh ko ti. Amah Timote lawnglawng hi keimah bantukin nanmah Filipi hna zumtu mi hna cungah dawtnak taktak, zawnruahnak taktak a neitu cu a si tiah ka ruat. Pathian rianṭuantu vialte nih hin zawn he kan i ruah ning ai khat cio lai lo cu. Cucaah keimah tluk tein nan zawn an ruattu hna ka ruahmi cu Timote si ko ti ko. Curuangah Khrih chungin a hung chuakmi ceunak taktak nih cun a ngaingai te te Timote cu Filipi a dirhtu zong a si lo. Sihmanhsehlaw Khrih ceunak chungah ummi hna caah cun miphun a si lo, mah dir le dir lo a si lo, pengtlang khat le khat lo a si lo. Khrih chung i a chuakmi dawtnak zawnruahnak nih Timote chungah rian a ṭuan tikah Paul nih ka chim ngam bakmi cu Timote lawnglawng hi keimah nih zawn kan ruah hna bantukin zawn an ruattu hna cu si ko lai ti. Hlei cucaah cun nan sinah Pathian nih van thla te lai tiah kai ruahchan ko ti. Midang cu anmah rian lawng kha an ruat cio i Jesuh Khrih kong kha an ruat lo kha. Amin cu na rian ṭuantu an si ve ko ve sinain midang cu anmah zawn lawng kha an ruat i Jesuh Khrih kong taktak le Khrihfabu kong taktak kha dawtnak taktak an nei lo a fiang ko ti. Cu lakah cun dawtnak lungthin tat a neitu cu Timote hi si ko ee. Cu bantuk mi a si taktak ti cu nanmah hrimhrim nih khan nan hngalh kho. Zeitindah keimah le amah cu pa le fa bantuk thawngṭha rian kan ṭuan ti kha nan hmuh. Zeitin zeitindah ka konglam ah thil umtu ning a si lai ti kha a fian cangka rian nan nan sinah ka rak thlah lai i keimah hrimhrim zong tuan ah nan sinah ka ra kho lai tiah Bawipa cun kai ruahchan ko. Cun kan nau Epaphroditus hi nan sin i rak thlah a herh tiah ka ruah. Amah cu ka ṭuannak i a ṭuan vemi, ral ka dohnak i a do vemi a si i keimah bawmh awkah nan hun thlahmi a si. Filipi khuami hna nih hin Paul hi zeitluk in dah an dawt i a zawn an ruah tiah cun chawva in an va bawmh lawng si loin amah a zohkhenhtu a bawmtu dingah Epaphroditus kha an hei thlah i cu bak nih cun a kut in rian a ṭuan i cu rian a ṭuanmi in a hmumi cu Paul thong a tlak i a herhnak ah a hman i a vai dawh ve. Kan hawipa nih Siapeng evangelist hi zei ruah men a ṭuan huam ti le ziah ziah ka ti le pastor cu pastor an si le an zawt an fa ahcun an chat tal ni zohkhenhtu an nei hna le asiloah pastor an si le CBA an si ahcun LBA ti phun an si ahcun HBC HBA ti bantuk TABC ti bantuk an si ahcun pastor an si le anmah le zohkhenhtu cio le an i zohkhenh ning cio kha um le an van pension tik zong pension hna an nei le nan nih evangelist hi a hota ngai ngai zong nan si lo zohkhenhtu zong nan nei lo pension zong nan nei lo le ti a si ngai lai. Amah belte cu zoh hmanh u, Paul hi Filipi khuami hna nih hin zei ruangah dah cu tluk cun an dawt i an chawvan an zohkhenh lawng hmanh si loin Epaphroditus tiang cu zei ruangah dah an thlah tiah cun Khrih sinin a chuakmi dawtnak hin ceunak zia a simi cu ceunak a simi Khrih chungin cu bantukin a chuakmi dawtnak nih cun phung le phai a si lo, salo rualchan si ruangah a si lo, pengtlang khat si ruangah a si lo, Khrih chung i a chuakmi dawtnak nih cun ramri nei loin dawtnak lungthin kha neihter hna e. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ama cu chin chap ahcun Epaphroditus cu zaw ciammam ko thi deng in a thi lai ti tiang in thawng a thang ti. Paul nih a thi lai ti tiang in thawngpang nan theih caan nan ngaih a chia. Sihmanhsehlaw ti atu cu a dam. Zei ruangah thlah a dam ti ahcun ti le hika te ai dawh ngai. Zei ruangah dah a dam ti ahcun thong ka tlak ah nan ngaih a chia i keimah bawmtu dingah nan van thlahmi Epaphroditus cu a zaw i a thi ahcun ngaihchiatnak ah ngaihchiatnak dang ai chap chin nak hnga lo Pathian nih a kan kilven ti. Hallelujah! Ngaihchiatnak ah ngaihchiatnak ai chap chin nak hnga lo Pathian nih a kan kilveng i ka thi tak selaw keimah zong kai nuam lai lo caah amah a damter hi Epaphroditus Pathian nih a dawt i Filipi mi hna an dawt hna lawng si loin keimah hrimhrim zong a ka dawt ve caah a si. Cu dawh nun hrawm a si cu. Sining dawn i hrawm cu. Kha rel lai. Amah nih an ngai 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 hna i a zaw ti nan rak theih caah khan a lung a ṭha lo. A zaw taktak i a thih zong a thi dengmang. Sihmanhsehlaw Pathian nih a zaangfah, amah lawng kha a zaangfah si loin keimah hrimhrim zong kha a ka zaangfah i ka cung i ngaihchiatnak ngan chinchin a tlun dingmi kha a ka luatter. Cucaah nan sin i hun kuat cu ka duh ko. Ka duh chinchin i nan hmuh tikah nan i lawm lai i ka ngaihchiatnak kha a lo lai. Cucaah Bawipa chung i unau pakhat bantukin lunglawmhnak in rak cohlang u. Amah bantuk mi kha hmaizah u law nanmah nih nan rak pek khawh lomi bawmhnak kha keimah cu a ka pek a ka pek. Keimah cu hung pek awkah Khrih rian caah cun thi le thih tiin a ṭuan i a nunnak zong kha a sung dengmang. Nanmah nih a langtlang in nan ka bawmh a ṭha, sihmanhsehlaw nan ka pek khawh lomi bawmhnak tiang kha Khrih caah vulei ah ceu ai timi a rai a kut in rian a ṭuan i a nunnak tiang hlo deng in ka caah rian a ṭuantu Epaphroditus zong kha a rak ṭihzah u ti. Cucu vulei ah arfi bangin ceu u timi cu ceunak hrampi a simi Khrih chungah kan um i cu khamnak thawngṭha chimnak kan nun kan i pek i cu chung cun kan chimmi thawngṭha in midang nih an zumh khawh nakhnga kan nun cu midang ta ceunak zian a uk ding kan simi kha Paul nih Filipi dal hnihnak ah a chimmi si i nifatin kan nunnak ah ceunak chungah a nungmi kan si i vawlei arfi bangin a ceumi kan si khawh nakhnga ding caah Kan chimmi thawngṭha kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sual muihnak chung um cangmi hna Pathian ceunak chung kan luh khawhnak hnga ding caah Fapa neih chun tiang ui lo na kan petu Pa Pathian dawtnak sual in hrin cangmi hna thlarau hrin kan si ṭhan khawhnak hnga ding caah a nunnak tiang ui lo in a kan pe i kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Pathian fa sinak a kan hngalhter i kan chungah hmel a kan chunh hnu ah vawlei arfi bangin kan ceu khawhnak hnga Pathian biatak a kan cawnpiak i nun a kan chim i a kan ṭhawntertu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo in hmun camcin ko seh. Amen.